皆さんお久しぶりです。あまなぬです。久々にキャンプに行ってまいりました。4月から安丸だしさんと木のみそさんの正式アンバサダーとなりました。今回の動画ではスパイスだしと味噌をふんだんに取り入れたキャンプ飯を紹介していきます。お得なクーポンのリンクが概要欄に貼ってあるので、ご興味ある方はぜひリンクからお得にお求めください。今回お尋ねしたのは足柄にあるネオバンディットベースさん。夜景も昼間の景色も素晴らしく、自然を 200% 満喫できること間違いなしです。お水が限られたキャンプ場でのご飯事情も見ていただければと思います。これで合ってるの？デンジャラスすぎる。綺麗だけど怖いんですけど。
マジか。つけようか。I was facing all the sunlight while our feet swung freely from the bridge. The bridge. You asked if I'd save you, if you were crazy enough to take a swim, a swim. I tried to make you see that my shoulder is ready for you to lean on. So why, oh why do you still flee when you know that you are the one? I can tell that you've been through some kind of heartbreak.
うん